The apomune ho asem apomune ho asem a ye Amen Scientific Herbal and Alternative Medical Hospital at the brain ye de bremusa brain. Amen say o ma share screen na CBM edu February Amen edane do adi kire amanfo ne yen a ye koho ti fisabri ya kopem 17th February. Amen say be ye free medical screening. Free medical screening. You can say free. We mean free as in free. Tutumrika na ko Amen asyo ye bia mebobodi. Klagon Ashaman say ya kam na akamutim. Accra Snake Flats dome asem ne yeken e ko railway ho. E ho and a free screening no ebekoso. So sa number in a book in advance. Nene the ye can what number na wa book. Yes, sorry apena wura na muko ho there be book ansa no akọ 02072295505 0244227192 0245275245 me bobium 0207229505 0244227192 0245275254 free ninti mo honye hare na monko why ene ye ka kidney ho asem na yenim say kidney no hu asem na ye hu enti ene nkomo ye betwetwen no ye bedi nkomo na kwan ye fa so a kidney no yes ye dialysis no dialysis no kra na ye de ni nyina be ka ho asem. Dr. Dan Adogamson a dialysis technician and principal medical lab scientist at Kolebu Teaching Hospital. Doc akwaba yeah apombo ko de yo ye ka kidney ho asem biem na o ye dialysis technician bacha no HSA just enema hora fa dialysis ne ho say be machine no anasa okwan a ye fa so de hwe won a yare no ene ho adwuma na me. Oh okay. Enti no say ye dialysis na ya wujina hen ebi wo ho a me de want to so o ma okay una na to dialysis machine so enema hora bi a etochima machine ho ne bi nso wo ho a metumi asiesie. Enti a machine your friend say ni dialysis machine simple sir. Okay obi ho a wo hu bi da me de me hu bi da because me call hospital bi me call baby how more than so your friend say dialysis unit yeah. Okay, all right, okay. Ti ho na me ko hu bi e wo ho na yes so the do to so apena je say o kra ko anya no kra sir there you say mu ye den pa na ye do to machine no so emu ye den pa no be kire say okwan a wasa abo na ye say ye adwuma na entumi nye ene ne mu ye den pa no esan say enema horo a esese asabo ni yifi nipa ne honam nim entumi enti se de to machine so a na aboa ma eyi sa ne ma ne nyina afi nipadua ni ene ti na bia waka ne say eye den a. Okay, so so it means that yes obi a wanya kidney problem bia na ye no beto dialysis so it depends say kidney no adwuma na ye ni ntumi a o say ebi ne mo ho no ma problem a ebi a wanya no e ya de a obetumi ama na adwama etumi ahwe no obeye ba se e ya de a che ana se e ko nanim a ma kidney ni ntumi nya adwuma ye di a ene na obehia machine no na etumi aboa wankasa woni pedua na etumi ye fi ni nyina afi ni pedua ni. Doc kidney ne size you say ne size no na aba TV you see ya ye said de o moa won sa said de tie no ni ya sa okay woni me ntia mbisa sa agoso munye afidie no so me hwe ade we pese ye hwe afidie no so ne size nti nyankopon ya ade keto ya musum afidie kakra kase ade nti na afidie no so sa ade na machine no so sa ena ma hu se enipa yentun fa yon tutu nyankopon ho kra ye mpia hu ye nikoto na ne kwa mienu nyankopon ye mienu na se afidie mienu a o ha se de tie eso do ti wo hwe afidie ne ho ne ma sakapte na
ɛno so kra gye technician gyina ho nyankopɔn so yɛ ne de wi apɛ no kɔdae and then so when so entumi ma won enda so a don hwe do nan ni nyina ho don hwe 9 pe no afi no sorry ko and so kidney nan kasa de ye adwuma don hwe do nan ni nyina I was say boy and say I say boy say man anyway I see so it means eno kra no so na was say atwen adwene si say say dey your kidney no edi agrokra because menyi ni say machine no obi timi tobi mo no ane ho binum timi tobi wow binum timi see obo sa wo machine you hey oh machine bi wo fie nti na no na won anim ho adwuma no bi akɔhwe ama wo na okay so di pan ne be say wo tete areas bi you know yeah enye areas bi omo kan na ba omo ko clear pots paperless you know wow I see so yeah the nipa kro to so a na ya ne dan obeda so mo say 4 hours nti oda so no ye ne dan de tie nie nipadua ne ma horo ekom ebi ha ye didi wi a nwane nro no bra nipadua na twen awie no eche na beka no ese epie ebi so ha nru ayanom ni nyina ese epie fi nipadua nim enti kidney na yi sanema no efi nipadua nim enti se enya adwuma ye de no to machine so a de di kan ese ehwe okwan e betumi anya moja se normally we need hemodialysis. Moja dialysis. Okay. Say your peritoneal dialysis for. Any minim. No no ye twi efini fi efa nipa ne yam. Okay. Membrane bi ho ye friend peritoneum. Ho na ye twi efini efi. We ye hemodialysis na use machine kese ese no. Okay. Nti ese nya okwan a ye betumi anya moja efi nipa ne ho. Na ma ye tumi atwe efi no afim. Nti se basa na se bi ho no ma e ade agin tempesa na ye wo ahoma bi ye friend ne catheter na ye de ahye vein kase bi da wo kon ho ye de be hye wo ananso se me ka se catheter ye de hye something mu nko se ebiare ni din obiare all right okay yeah. Se tube wa ye de hye space mu no na friend ne catheter oh okay all right nti na wo urethral catheter ho no we so ye dialysis catheter okay nti no vein kase ye bo wo kon ho no na ye de ahye so obi jene ho na ochima hu se ne ko ho atwinti ana bi okodan ka obi ho tiam sa ne ko sa vin kese ne di bi ahyem ba kon so da osre ho ye betimi so e de no so ahyem nti bra agin tempesa no ene ye di hye na ama yatumi anya moja dodo bi a ekọ anim na ma yatumi atwe fi no afim se ade a yekoso na se nipa ne kidney entumi nya adwuma biom a ene bi a wo ye bibi e fe no fistula nti eno nipa nankasa bi anensa ho na yaye connection ni vein ni artery no na ma yatumi nya moja bebre na ye de no so aye dialysis no nti bra oda so no efi ahoro a ewo ni nipadua nim bra ye fa machine nim no filter na ewo ho se de odi picture ne ba ye de na egina ho tententen no yeah nti na moja ne fam a na efi ni nyina ye den atwe fim na nso nso ebe fam na ehohoroko sa isa se nipa no ntumi enyi efini mfa na junso nim nti no enu be yin kakra sa nti be between 3 to 4 hours there na dodo na ekọ nti afidie na esi ho no ena niema na bobbo ho bebre nti de we dey fa so ho na ai sa ekọkọ no na ade blue ni red wo ho no eno ne filter no okay ndi saa niema na wo ho bebre ni wires ni nyina no ne components ewo kidney na nkasa mu original kidney mu se ka kidney mu den ka veins nkete na wo ena nipa si ye bi nti ye de na aye kese sa no and madam fu bi kan se mi say nipa aye aeroplane kakra kan so ontimi nya ntontom I just want to ko ta ba bi answer nti afidie na si hai na oda so yes so da ya onte hwe dobetia ne se ebia de oyusu won nsa onte se omoja ne kukurukuru okay dobetia ne se ebia de won nsa ho no pane na ye de be wo no e no beti na pane ne kra eche a ehosi cheche nti ne bu hade wa onte ne papa because ehwa I say de bia de pane a wo hwa nti na ma ho na wu se nya san so de obeti eya no kakra won nsa ho just you know kakra bi na but de ye ne kon ho de onte hwe oh I see onte hwe connect one ehoro nza no chance na obi fiase no esa ohoro nsa okay ohoro nsa nti catheter na America se ehye wo kon ho no ebi na wayi a oba ba siesie no nti se na tie
to people also wa hon inside down yes o say de alcohol asan ne nsa ho okay afi wa share ne gloves say de be ya onu nipa nankasa ne ho efia dey no di hwehwe so yi alcohol swab but the pepa biaya catheter ne hye no say de be ya onipa nankasa nso ne nipadua no ho efi wo ho a we ni nyina efi ho ansana afi we fi dialysis na ase okay enti we order ho na ote ho no we ote ho you no odi adi na fam ho sa na anu no nie so obesan pepa no okay internet say bisa de da mo ya hye ho na hye ho da bia ya pama bo nipa ni nipadua nim say de be ya enyi nti da bia ona manewo for as long as obey dialysis no de aya na impempi no say ye ne afi na afiase a ye de we hye ho de na otwi moja on say tube no ye wia ye de saline ana nsuo ye nka ne sa huhum na ye de heparin egum say de be ya embo ato ewo line nti obe start ye say otwe say de ni film ansa na afi no but me connect nti na wa connect ba ku ye blue ba ku ye red de no the red no ne moja no be fam afi ni padua nim aba machine nim okay bra ahohru mu awie na ko ni padua nim na fa blue one nim na oda no so ayeden ahye so it means say etwe moja na ade be ko afirim na akohohru mu sa na wasan de aba oh I see hey to some people no biom ansana afi odi blue one so ahye na efidie ndie na be matimi ehu se bibi susu ndie efidie no mu a moja ne betimi afa bi na wasan de be wura body no mu dedi kan no ye fa bibi priming ye di nso sen ho na de afa efidie ni mu nyina ndi se bibi wo mu a ni nyina be pie afa inframa ye wo mu no so ni nyina be pie nti na afa de ebebe mu no moja ne nko a na beba na amfa bibi fo France amfa mbem nti sa moja na esen abande na ho ate clean until da ben biem ne besan dia ba besan be fam biem normally ye no 3 times and now 2 times in the week ejina said the kidney na sa ya kodru no ho ebi wo ha ense kra otimi dwonso kakra nti bo se bia obeye mienu obi so ade dia se ya ma kwa anim no ebi obeda so mprensa e wona otwenim I see. Mehu bibi wa hase mehu CKD na chronic kidney disease. Okay. Just say kidney na say kra no. Just say ma on say ache. Nta be chronic. Just say the kind of chronic no. Okwanko. There be okwanko. Oh. Mun fa nche me say okay, we be wi an makasa asem no. Pacho deni kidney ni bi na I say ho atochi ma we egu ho ya magnifier na ase ne kese no we asa ho ahono so kidney na kasa na enru sei ti den na amana huhuru sa no ene ne ma horo pi etima ne ho ye fre ye wo hydronephrosis just say nso akọ kidney nim afa nso cyst na eti say ade ahye ti say de mpomponya ye no ha itumi hye wo kidney nim na amana kidney na say de ahon no enu tumi ma say de photo no de kire no amana tumi de be na ahon sa no ene de ene ma horo na bebre ebi wo ho no ma ye fe bi ureta bra kidney na ye Johnson na wen efem pie se bibi eto chima ho na se ekoa kakra no droben ne koa kakra Johnson ni na ema nso ni bekam de na be na to chima no ye wo so control na ne bi wo ye ni so control se esi wo kidney ni inside te bi wo na ye so ye ntimi nyina kidney no ho hwe se bibia mesi se bibia mesi wo kidney nim ye ntimi nya ne sa ye wo test ahoro a obeye se yanka sai betumi ahwe se kidney ya show because ade any so control dey say o say so mutimi ya hwehwemu ni ye tia so control se ya was scan ye betumi atwa ni ahwe se kidney na ayesen atochima ahono bibia ahono wom nso tai mu nti enu achi no doctor no betumi ahwe so e dey acho se dey say o ye na enye den ensay but ye be na ba na dey wuni so control dey ba na ba na ebi betumi aye nuro o say ye title to nuro no ma ye ni bebi afi some fanto obi na mawie ma
nitiye ne ya no ato brufi no anom why not wato adofo na wanom yeah se oya de akoso no no ha ono nom sa ne ma na acha ha kidney no de be wiase na wa na upra ho okay enura horo bebre nso ho no mo a ti se inhaban mandro bebre ho no ma eja enema nketenkete fe na crystals wo kidneys nim wow ayetumi block e bibiduro no ha nti no se obi ho na on time no mu nsuo a se wo no nsuo pii a nanka hohoro okay ba on time no mu nsuo pii a obo nse na nyina akam etumi ekeka bo ho a ma ye cast ana se na ebu ha friend stones no ayedin ha calluses yes na ya ya dem se kidney stone se epie dia ya ai ebi dia etumi kwa ma o ma nsuo bebre no kra nya gese ye the machine radiation na the papai no ai the direct blast no to say stone kwa ha they say no bi nti ba onte nti pai na se esen a na obeti sound twirim onte sound ba se twi just obeti sound just obeti ya no that sounds really ya no and I say okay yen kana mamfo obeti bobo na twi mo ba e ho na ya na ya guys to say the ubidi ne ko twi na ni wow I see ya ka kidney asema wo se enure ayenum obi a on tie no munsuo ena de be nkura biom ena betime de kidney na sa de na ba no CKD na ba no okay hypertension etima ne ba ya maka no ni papi wo kwa oka so hypertension kra no obeka so ongintum da bi ongintum ena bi so hono ma isa ne so on check nti onim ene na yehu no no so check no hu an yem be hye no nti ne men check sa ene yehu no nti ya fa na silent killer eku wo wachi hu nti bon say nipa ne be ba ayaresa bia no na pressure na kosoro ama se kidney no ama fa ehu hwe enye ye it is how ka enye overheating na wo thermometer enye adwuma ti wa hu an say engine abo na isa ko to engine foforo eno so hu nsem na kidney so dey utim ko ta foforo na gisa machine ya na ede ebidu so honum so or diabetes ono so onhwe nti ne yeka se uncontrolled diabetes uncontrolled hypertension ma hu se obesity wo ho no kra obesity sa eno so time de kidney so obesity ya wa kese abroso o se hwan sa na Ghana ha hwan sa na ahwe wa kese abroso oh say Ghana had me obese me timi bo mu you're popular I'm sorry they said and ga beje kon kro be first we free haku fi I see obesity ka hu obi a wa kese abroso a utimi hu how so obi ho kro utimi nante o ka so on first steps are no home to on 19 ko ya use of taxi na say yes ape why say hu say kese na abroso nti srade na ewo mu no ape no ada srade na ewo mu nyina ko block ntini no nti sisi ntini na pressure be cause afa no nya hypertension etu ma unya inso diabetes na ekeka ko the renal failure eba no nti obesity no so no nti medem hu say baby amadui me be ya abroso stage ben na me hu say me ye kese na me be tra kodu baby amabroso no time we duru say fi untimi nhye socks no yesu be hye ma no ana say time ben so ni so bi wa ono antimi nhye socks say o ya attempt to do afa choking on say your healthy weight nti obi wo ho no ma o say o hwe weight na dey hwe o height nso nti o be fe bi BMI okay nti no se bi akwire sabia na se wokọ friend say health professionals so betimi a determine amount so we bia we 6 feet say we weight 90 kilos nti hu sa fe wa bro so 100 120 per so hu say e be how and we do okọ 120 so a nye say one wild ekoko onye heavyweight nti no abroso denja ne say esa na said there is a command born na o ha no isan say honam na betai ni hu ni na esa command to be born man moja ko ho ba bia o na o man adwuma foforo ma na nti o man adwuma foforo na ebre command ebre
afi command e bre na afi nema na udi no esa ne se wontumi en use no anotimi fa ne djuma nti na wo ye kese no di ni nyina be san ye den atai nipadua nim okay pina ya na fat any sugars na hydrogen sradie no na sisi akwan ya horo na ntini no moja ne famu no na hypertension diabetes na keka ko kidney failure ana ntina Ghana ye ni policy bi say obi a waye kase abro so yen quarantine no na yen yi kase no mfiri no mu quarantine de say obi o yare a eyen san yare na yeta quarantine na so onipa no anso no wadidi aye kase sa ntini say ti ye monitor no ba bi ho kwaye koso okotodua ka kire mo say we ya oba mo ma na duane bi nto so ona be man na ofie ona be man na ofie ye chewa okay doc your brother so but very interesting I did make us interesting me who say men can as men can because be because otike ye ni abra na sabi we become wasem na no me kramai ba ko ye so nya kidney infection o kramai nti wa die I see how do you nya dialysis but we because of kidney Doctor Dasipa Mrs. Lydia Amwakachi, okay, and Amwakuchi because spelling no, I wouldn't know. Deputy CEO of Scholarship Secretariat, it's your birthday today. God bless your new age from Lorinda Kisiwa. Okay. Okay, for Mpebe Hwasi to make us say Mrs. Lydia Che. All right. Amen. Some may have free screening, So also from time to time you call her kidneys so at least once a year, twice a year. What to mean every 6 months? Okay, better. Okay. Na bibi touch ma. No one intem. Okay. Right. Unfortunately, maybe not soon, but messages be brave. Okay. Tiki, good morning to you and Doctor. Doctor, how many kidney diseases record? Okay, also me say kolebu the disease do say ni pad do say about mo kan kidney. Kosro na say ba form. Kosro. Hey, na just say omo ntie ne ye ka no. David. Na afen so na pina mfa nko hospital. Om de hye ne ma foforo. Before ubi na ye no. Because madam be cry we are honhon yes ye abefo na kuno. Stand the kidney na sentia. Nso ni ntumi mpie nti amane honhon na we. But best before. Nti say na nipa pi na ko hospital. And na afen so the friend lifestyle. Yanka sa yan hwe yan hu ye. Okay. Nti ma kidney yare no kosro. Okay. If my kidney problem is chronic, how long can I continue without dialysis, or will I ever need dialysis? Yes, what addresses are we know? Say kidney ni chronic. And obisa say that send no betimi attendance ba call machine so. Say chronic can actually say asay dru baby a obehia moa. Yes. And transplant. Transplant. All right. Okay. Okay. Happy birthday to my adorable triplets who turned 6 today. They are Na Amwadudu, Ni Amududu, and Ni Dodu inside Tema Community 1, side 17. John Ni Lante Vanderpoy. Efekra kwa. Nemano Edin Ede Na Amwadudu, Ni Amududu, and Ni Dodu. And only Dodu no a double. They are presently schooling at Mams International School. I adore them to a fault. We also do. John Nilante Vanderpoy Busua for Ebras. Doc, edasibi. Yes. Yakoba yebetwetwe nkomo na eye omamu nkomo ntimu ntwen yebesan baby ye ka mo se yenua yadamfo Dr. Dennis Botea or ye lecturer UTV Medical School. Ni papa Efrimu enti no yebekwa akogya no. Mo be ya mo ntwen na mo sesi mo na mo ni anim kan ye beba beto mo ho mo ntwen sesi ye besan ba.